Audio Jungle. Kardo nili monjerong pipi pinibirta arju ponitha. Pinibirta kilang si kangton pon iklo domi thapmi kardo. Lakhain ko rotok dwar bagori constituency ke parlo deitor angkang along inut kengsang asu Karbi aphan arenga hu ke pasu. Sonsi lakhain ko rotok dwar bagori constituency ke parlo deitor angkang along inut arphek amoholdar ke claim abangphu dadu jeswal kengsang asu Karbi aphan arenga hu ke pasu. Sonsi Karbi Anglong autonomous council pen arphek amoholdar license ke pike Martin Tokbi aphan si pilo. Sitame amithang ke claim klesi inut kengsang asu aphan si paklem lu. Bang sope na jog inut kensing rong pipu abang pu moholder dadu jeswal along pen suri phokep am arphek amen pet tangka chu endet lo lapen suri inkoi rapho anki preng chitulo lapen suri inkoi rapho dulang sitami keso kichulong lok pen ajok si moholder aphan choning rilo ne keso melo pulo tangti nang tu chet chet pu pusi choning rilo sitami pu inut kengsang asu dadu jeswal pen ki puke non amat nang tu nang pu pusi ke ther ke hap pedolo pusi pherang ke thengno kisung ke phowek abang phu pen nang che thandun lapen lai nut vet aphan kali de hori gudam singnar arong asor inut volijom singnar aphan sitami kong telong hinima te bike pusitami ponpidet lapen bang ke thom abang phu inut aphan ke areng ahu ke paso pusi nang che thandun lapen de thor de hori angkang arat atum ongdung atum pen pherang ke atuma thengno nang ke thandun ke inut keng sang aso dadu jeswal pu abang phu ke hengno pik pusi nang che thandun rinti lasi lapuson kahino dak abang phua phan arphek amoholdar ke paklem ki chok che lasi bang solong Martin tong bisi muadai che enang kokji Hamren State Bank of India office asai hema thengno along Congress a party atumpen Gautam Adania puthak dharna ke padupot Nijang Karbi Anglong District Headquarter Hamren along Congress a party atumpen Hamren State Bank of India office a thengno dharna ke doponang kok athea bangke lapuson henlo inut abang phu Gautam Adani abang SBI along pen tangka kachoram det pen kachitu tedet along non kachari bom BJP a sarkar atum thangta kipudun ave LIC Life Insurance Corporation atangkata palut etlo BJP a sarkar atum Peace and Development pu kehang kongke kopilo Hamren along Development ason keban kethek longke Hamren Branch Secretariat Council asai hem punon mate Department asai hem ke do anta Congress ahut keban apotsi dobomlang lapen non kebang ji MP election ke Congress highway po puta pherang ke thingno thang pachini do Hamren ton borson kiso Karbi Anglong news litum non litum marjurong lo news long theklong lo je Gautam Adani pu apu thak Gautam Adani apu thak litum Hindenburg ariputa tengpen tangka panglim aron re pen tangka kichu State Bank pen tangka ram lo pen business claim milo LIC pen tani tu tangka ke thaba tangka na khoras re lo non hai Hindenburg pen ateng pulon te la sob aron re pen ke claim যদি লাসন কে ক্লেম পুলেন আলং যদি আগুগ্রম আদানিয়া কোম্পানি জুটক নতে নিতুম লাহাই বেং LIC পয়সা তা লং লেলো লাসি আলা স্টেট বেঙ্ক কে দো টাকা তা নিতুম লং লেলো লাসি লাসপু থাকসি নিতুম পুলাসে লাসান বাঙ্কে রাত আতঙ্কা বাঙ্কে হাদাক মানে বিজনেসম্যান মানে ইন্ডাস্ট্রিয়াল আমুনিত ফান কাকিরাবজি প্রশ্ন যাবি রাত আতঙ্কা বেনাকলা non ke los ne Karbi Anglong si non rata tum si LIC kanone akhasi banta poisa kibi tum chini lo nga State Bank long ta hai poisa kibi lo lasi non technology lasi non tum mangke Assam Narendra Modi aka hai ba itum Rahul Gandhi aka hai parliament long ajulo je GPC gothon nai GB joint parliament committee saying si laso Gautam Adani apu thak inquiry nai gotei all political party chelang si lata naso committee saying si nyada so inquiry nai pu laso posi sala so bang Gautam laki Narendra Modi akai ithelam ta nije kana committee ta sengse raje ta kailang Supreme Court ta nitum case bilo nitum hindan case bilo je Supreme Court alongta je laso pu thak inquiry nai Supreme Court pen committee sengsi ta Gautam Adani apu thak inquiry nai ilum theklolo je kene airport punoi Gautam Adani phan pilo hala kene la hala kunani hala jahas bon kene no bondor bunoi hada ta pidet lo green energy puro chenglok power ta pidet lo la ha ta gutei piet afi aron riben kipi
apu thak hai inquiry lo pulon te gote along check up ini tum hala mohan singh ke do hut ke ni tum hala 2G spectrum do hala mane kelenkari do lo la anpe hala koila kene kelenkari do hala tum mohan singh ka hai bangke GPC gothon sing inquiry lo sidon non itum afang otol bihari baita pine inquiry tim senglo GPC gothon sab non norendu kai an kelenkari ke thenai inquiry kelenkari lo da scam lo la aso puthak GPC gothon hai hedet ma inquiry hai hedet ma po puthak sing itum non dharna do da LIC atang kan itum Lakhain ko rotok dwar bagori APHLC President Mondor Singh Intipian Pherang ke amai ke phapon. Lakhain ko rotok dwar bagori constituency APHLC President Mondor Singh Intipian Pherang ke amai ke pha. Bangso Pherang ke amai ke phanang kok alam theke non kachari bom BJP a sarkar atum ke claim ke chokche BJP a sarkar along CEM Dr. Tuliram Ronghang Karbi Anglong arat aphan kachene kaholo si pleng setu athema ke damtang West Karbi Anglong APHLC mas rally ke padoa hut CEM Dr. Tuliram Ronghang Police Army ke toidun pen soar lo aphan arenga hu ke pasola pen hem kangsam ke pabeng asai ke claim laki Dwarbagori APHLC atum pen condemn lo athema alangli inut CEM chipu set le Karbi aphan kachene kaholo akam ke claim ki chokche Lapen isona bangke BJP a sarkar ke hemprek aphansi kemang hemprek vanvek ji pule non puta vanthek thela si BJP a sarkar along CEM Dr. Tuliram Ronghang do tik ke hemprek ke vanthek thelu la sirat atheng no che thandak non puta Dwarbagori APHLC mephu Mondor Singh Intipian Jasimet ninjepon tumpu je Karbi Anglong hemprek long je ajading lui penta long wek jipu aho moani sige Karbi Anglong hemprek long ta hai mime sitame hala so hura hemprek kelong huran banke Karbiatum hemprek kelong ang parlong le dat mimunagla kopi polo pote hala so hut ke MP MLA CM yempen dang lokta bang a khe sinang man lapo hala so hut jong si Karbi Anglong hemprek kelong pote ili tum Karbi khe pan ali dolang ma ali avilo la banke te bonte tami non nile tum APHLC tumpang ke non amasi ile tum Karbi Anglong long sik sedora pawar cilong nanji la pen ile tum ajak ding lui pen ke sitong hemprek non ma long wek nanji posen nile tum pini aninta do desang se pen sitong bom lo la se Lakhain ko rotok Dwarbagori constituency ke parlo deitor angkang along inut kengsang asu Karbi aphan arenga hu ke pasu Sonsi Lakhain ko rotok Dwarbagori constituency ke parlo deitor angkang along inut arphek amoholdar ke claim abangphu Dadu Jeswal kengsang asu Karbi aphan arenga hu ke pasu Sonsi Karbi Anglong Autonomous Council pen arphek amoholdar license ke pike Martin Tokbi aphan si pilo sitame amithang ke claim klesi inut kengsang asu aphan si pa claim lo Bangso pen ajok inut kensing rong pipu abangphu moholdar Dadu Jeswal along pen suri phokep am arphek amen pen tangka chu endetlo lapen suri inkoi rapho anki preng chitulo lapen suri inkoi rapho dulang sitami keso kichulong lok pen ajok si moholdar aphan choningri lo ne keso melo pulotangti nangtu chet pupusi choningri lo sitami pu inut kengsang asu Dadu Jeswal pen kipuke non amat nangtu nang pupusi kether ke hap pedolo pusi pherang ke thengno kisung ke phowek abang phu pen nangche thandun lapen lai nut vet aphan kali de hori gudam singnar arong asor inut volijom singnar aphan sitami kong telong hinima te bike pusitami ponpidet lapen bangke thom abang phu inut aphan ke areng ahu ke paso pusi nangche thandun lapen de thor de hori angkang arat atum ongdung atum pen pherang ke atuma thengno nangke thandun ke inut kengsang asu Dadu Jeswal pu abang phu ke hengno pik pusi nangche thandun rinti
Lasi lapuson kahinodak abang puapan arpek amoholdar ke paklem ki jok che lasi bang solong Martin tong bisi muadai che enang kokji আঠা দাদু এইটো যোৱা বছৰ আপোনাক কিবা পিটিছিলে বুলি এইটো সঁচানে এইটো কৈ দিয়াচোন পিতাটো পিতা নাই মই সঁচাকৈ কৈ দিছোঁ কিন্তু এইটো ধাৰটো একদম পূৰা ধাৰটো খুজিছে মইতো একেবাৰে 50,000 পইচা লৈছে তাৰপিছত 25,000টো দিছে 25,000 দিবৰ কাৰণে মই বিচাৰিছে সেইটো বছৰটো মোৰ বেমাৰ হৈ আছে বেমাৰ হৈ আছে দিব পৰা নাই সেইটো দিব পৰা নাই কাৰণে মোৰ বাই চাই আৰু মোৰ ঘৰ চব টিং দিবলৈ বিচাৰিছে বহুত পূৰা দম দিছে মোৰ কাৰণে সেইটো সেই মানুহ কাৰণেতো ভালকৈ বুজাব লাগিব আৰু কাৰোবাৰ লগতো পিটিছে বুলি শুনিছোঁ কোনোবা মানে মোৰ ক'লে নহয় লগৰীয়া উইলিয়াম সিংনাৰ আৰু বিদা সিং তেৰণ কাৰণেও এনেকুৱা কৰিছে বোলে শুনি পাইছোঁ সেইটো কাৰণে মই জনাই দিছোঁ আৰু মানে তাক এৰেষ্ট কৰিব লাগিব এৰেষ্ট কৰিব লাগিব হ'ব